La Armada colombiana detecta a 2 lanchas rápidas navegando a alta velocidad de manera sospechosa hacia Centro América y se inicia una intensa persecución para la interdicción de las motonaves que terminaron con la captura de 3 nicaragüenses y un costarricense. El operativo dio como resultado final la incautación de 2.349 kilos de cocaína.